Да дика, дезал дика яхад вай даьша. Дас-нанас хьалкхебаьча тайпара хул дезал. Царна бӀарахьеж уж. Цар леладеш дола гӀулакхаш зув, масал эц царгара. Хьаькъал, эздел долаш, наха пайдане болаш дезал хьалкхерал доккхагӀа совгӀат хила йиш яц цхьаккха даьна а, нанна а. Таханарча программе са хьоае а, цун атта хинна доацача вахарах дувца безам ба, из я Бурожанаькъан Ӏайна. Цун да Ӏусман наха вовзаш, лелалуш, паччахьалкхен балхаш даь саг хиннав. Нана ПӀаьтӀамат цӀен кхуврч лорабеш, ший цӀен-даь сий лакха лоаттадеш, беркате дезал кхебеш хьаенай. Дуккха гӀайгӀа, бала лайна, халонашта нийсъенна цӀа да цар дар. 1992-гӀча шера хӀираштеи гӀалгӀаштеи юкъе хатар хиннача хана денз даи кхо вошеи де доацаш ба цар. Ӏайна МВД дуккхача шерашка болх баь, нахаца тарел ховш, шийна тӀехьа тешал долаш къахьийгачарех я. Юрфак яьккхачул тӀехьагӀа вай Назрановке отделени милице балха хилар со. Детски инспекци яхача отделене болх баьб аз. ЧӀоагӀа тамашийна дика коллектив йолаш, хьаким дика волаш. Детски инспекци хьаким Могушкова Лейла яха молоденький йиӀиг яр. Ӏаламат алац, дикача коллективе болх баь саг я со. Дикача наха юкъе. Къоастой Азраил яхаш вар зӀамига саг. Тамашийна. Къоастой Ахьмад-Башир яхаш вар, Батаев Мухьмад вар, Хидриев Магомед Салманович, дика къонах, дика зӀамига саг. Айса царна юкъе болх бар, стаж сай хиларах а, цу чу болх баь, сайна даьннача беркатах а чӀоагӀа доккхал ду аз. ТӀехьарча шерашка Бурожанаькъан Ӏайна кхоллама болх беш я. Сурташ дехка йолаеннай из, ала деза, из цун дика карагӀдоал аьнна. Лоацача юкъа ший исбахьален говзал йолаш йолга хьагойтад цо. Цхьа общественное мероприяти тхо долаш, Муса Яхьяевич Мартазанов вар цига. Ер малув аьнна, аз хаьттача, аьлар цо: «Ер председатель Союза художников ва», аьлар. «Кстати, аьлар, хьо ма йий сурт долаш, яха езар хьо ер волча». Аз аьлар: «Йоккха ма йий со, яхар, мишта хургья со». Из дӀахезача Мартазанова аьлар: «Валла, къамаьл дац, фуннагӀа деш дийнахьа хьаелла, хьол боккхагӀа бараш, хьа ханара бараш ба со заниматься деш». Цига дӀаяха, цу занятех чӀоагӀа, мишта аргда аз, чӀоагӀа неловко хезаш, яхаш, что дӀайодаш. Се йоккха хиларга хьежжа, чӀоагӀа цхьа эхь хезаш, зӀамига бераш да цига деша волаш. Мартазанов Яхьъя воӀ Муса, сона баьнна пайда, боарам боацаш ва. Цо ер сурт долаш со Ӏомаяьр из ва. Дукха бераш укхаза волча. Деша отта Ӏомалуш дола бер, деша отта направлени хьае езаш дола бер, заӀапхой, воккха ва аьнна доацача берах хьех цо. Тамашийна эздий зӀамига саг ва из. ЦогӀа хьехархо а воацаш, иштта сай дезалхо мо, аз дешаш, сона хьамсара волаш саг ва из. Вайна Дала беннар хоза мохк ба. ЦӀена хьасташ, лакха лоамаш, беркатагӀа йизза хьунаш. Из шедар ший сурташца хьахьокхаш Ӏайна. Сона се дага мел йоагӀа. Барзтегара гӀулакхий, е сурта гӀулакхий, талант, начала цу гӀалгӀай меттала долаш хиннай со. Со ворхӀлагӀча классе деша йолча хана, со зӀамига йолча хана формаш лелайора. Кочамаши, тӀолгаши. МоллагӀа иштта, къаьстта цхьа хӀама хилча, кӀай тӀолг олар. 1 сентября кӀай тӀолг олар, бераш школера чукхаьчача хана кӀай тӀолг олар. Со ворхӀлагӀча классе деша йолча хана сайна Ӏаьржеи кӀайи ши тӀолг тийгар аз. «Крестьянка» яха, «Крестьянка-работница» яха, чӀоагӀа мегаш журнал дар. Цу моллагӀча барзкъан ло хьа а баьккха, барзтега лора цар. Эггара хьалха вай лоамаш, вай гӀалаш яр, юрташ. Цар цӀераш дагаяц сона. Аьрзи яьй аз, Аьрзера да тхо тхоаш. Батайнаькъан гӀала яьй аз, тхоай Буружнаькъан гӀала яьй аз. Иштта лоамаш лаьца аз эггара хьалха. Вай Даймохк, бера нанераш мо, иштта дукха безаш. ТӀаккха хӀанз яхад аз ягӀа, хьуле ягӀа, хьулхой ба са маьрцӀей. Хьуле ягӀа, хьулера цу гӀалаш лаьттача метте йийхад сона уж, яц йоах цхьаяраш. Царна чӀоагӀа сурт е безам бар са. Персональная выставка хиннай са. Сай дуккхача выставкашта юкъе хиннай со дакъа лоацаш. Цхьа бархӀ-ийс иштта выставка юкъе дакъа лоацаш хиннай, из бахьан музей да чуча хиннай са. ЧӀоагӀа хоза выставка, дукха адам дар. Исбахьален говзал йолаш, кхоллама наькъа тӀа дуккхача хана денз къахьегаш хьабоагӀаш нах ба вай. Цар чӀоагӀа новкъостал ду Ӏайна мо шоай начӀал сомаяккха ловш барашта. Юххьанца гӀо ешаш, гӀалат дола хӀамаш хьанийсде дезаш, цу балха йоккха поалхам йолча говзанчаша оагӀув лаца безаш моттиг я из. Ӏайна тайп-тайпара балхаш деш ма хиннай, сона йовзалехь, балхаш сийзен хиннай из, хӀаьта со чӀоагӀа цецъяьккхай цу укх тӀехьарча шин шера. Цец мишта яьккхай аьлча, Мартазанаькъан Муса цкъа аьлар сога, иштта Ӏайна я аьлар, сурташ дохка Ӏомалуш, со волча хьаухаш, даьра хургьяц гӀара, хӀанз даьра я аьлар, сурташ мишта да хой хьона, мишта да? Даьллахьа, аьлар, чӀоагӀа тамашийна сурт долаш саг ва из. Ший тайпара оамал я цун, аьлар, ший кулг да цун, аьлар, из болх беш дола. Тамашийна болх беш я из, аьнна. Цецъяьнна, тӀехьара хьокхам болча хана яха со хьажача, тамаш йолаш сурташ да. Из деррига а сога хаьттача, укх дунен чу из мел яхача хана цо хьаӀоаяь, цун чухьнахьа цо хьа гулъяь ганз я, из ганз я цо тахан хьаарайоахар. Доккха хӀама дий из, ши шу хьалха сурташ дахка Ӏомавенна саг. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама дий из, сона хеташ, укх дунен чу хьаийца, из, цкъа из ӀотӀахьакха, цунах малагӀа сурт мишта долда ха йиш йолаш яц аз. Линейка Ӏайла цу кора тӀа хьаде вӀаштӀехьадалац. Аз бакъдар аьлча дий, сона чӀоагӀа хоза хет уж сурташ дехкаш бола нах. А из чулоацам боккха хилар да. Саг ше волча беса чура хьабоагӀаш бола цун дег кер бий, цу кера маза, из маза чӀоагӀа тешаме, беркате хилар да из. Дала ираз долаш, беркате даькъала йойла Ӏайна, дуккхача шерашка маьрша яхийла из. Кхалам, бытовой жанр, натюрморт ду аз. Да, лаца кӀезига балхаш. Бе-бе, уж сайна хоза хийтта, хьо миччахьа хьо араваьнна, хьо мольберт деш бе, са Ӏоэттача. Нах харцахьа кхетар кхеташ, моллагӀа сайна бӀаргадайна сурт дий, фотографи. Цу тӀара ду аз. Карта доаккх аз сайна хоза хетача моттиге, моллагӀа хоза хетта фусам яле, цӀа дале, ара яле, гаьнаш яле, карта доаккх аз цу хана, цӀа ма дий, телефоно карта ма доаккхийта. Чуеча из распечатать е, цунах дулхьац со сурт. Тарлуча оагӀорахьа. Вай мехка чӀоагӀа тамашийна йоазонхой, е суртанчаш ма бий вай, Исмурзиев Зялимха, ер Имагожев Хож-Ахьмад, е Мартазанов Муса. Тха тамашийна дукха, дукха, дукха цӀераш яха мегар цар. Дукха, дукха суртанчаш ба, хоза болх беш. Мартазанов Муса суртанча хинна ца Ӏеш, байтанча ва. Из мо, е мохк тахан из арахьа дӀаарадаьха поэт ма йий вай, кхолламхо ма йий вай, байтанча вай. Эрсий меттала яздаьд цо, Льянекъан Марем. Боккъал цхьа семинаре цхьаннахьа выездной, вай къаманхой, культура доаккхашхой багӀача хана, Мартазанов Муса дийшай цу Льянекъан Марема байт. Цу кӀал принимающая сторона цу мероприятие, профессор йолаш. Цо аьлар йоах: «Пушкина изволите читать?» Пушкин вацар аьннад, тха къаман поэт яр, тха байтанча яр, гӀалгӀай яр аьнна, чӀоагӀа тамаш еш бар аьлар. Уж кӀал уж еш цӀийса цу конференце доаккхашхой. Вай чӀоагӀа талант йолаш нах дукха болаш къам да вай. Дукха бахьанаш долаш, бытовой, семейный, семейно-патриархальный, уж бахьанаш долаш ца дешаш дукха халкъ бисад. Уж а тӀабоахк сона, новкъа яц сона. ХӀанз цу Мартазанов Мусас ший машинаца ӀаргагӀийна занятие воагӀа аьлча, уж боагӀа цо хьа заӀапхой. Шиъ-кхоъ заӀапхо ва цо леладеш, ял ший да. цар гучадаьнна хӀама къам совдаларга кхалча, со доккхал деш. Иштта хӀамаш да-кх. Сурташ дехкарал совгӀа Ӏайнас байташ язъю. ГӀалгӀай меттацара, Ӏаламцара безам бувцаш, даьй Ӏадаташ, сийдола гӀулакхаш доаде йиш йоацилга белгалдоахаш да цун мугӀараш. Байташ язъю аз. Кепа доха гӀо дергда аьннад сона, Майский посёлке вахача Мастанаькъан Ахьмада, вай председатель правительства хилар из. Мартазанов Мусас аьннад сона, кешка арадоаккхар, ераш дола гӀо хьадергда. Оаш пурам лой, цхьа-ши Ӏоеш аз. Къаман яхь вай лораеш деце, яккха вай ворхӀе даьца еце, хӀана лелаю вай элтаргий, хӀана доаду вай къаман сий? Къаман оакхар вай деш дале, товр де харцдар бакъдеш дале, воаш теш доацар дувцаш дале, пхьегӀа баге шаьреш дале, хӀана лелаю вай элтаргий, хӀана доаду вай къаман сий? Даь-наьна дог вай хьоасташ деце, вай тӀехьен вай доал деш деце, лела ма е вай элтаргий, ма доаде вай Ӏахар сий. КӀалвисар хьаллоацаш деце, да-нана доацача гӀо дергдеце, хӀана лелаю вай элтаргий, хӀана доаду вай тайпан сий? Элтаргий, кий хинна ма Ӏац хьо, хьо ба къонахчун а гӀирс, моллагӀча баьречунга ма тац хьо. Мехка даьккхача гӀалгӀай халкъо яхь ца йохкаш лелаяр хьо. Тезет доацаш дӀавеллачоа чуртах когаметта лаьттар хьо. Денало, эздело, цӀенле баьча наьна метто дерригача дунен довзийта, тахан хувца ма лелаш гӀалгӀай яхар деза дош. Хьалхара наьха вахар дикка хала хиннад. Вай даьй а ноаной цхьаккха хӀамах букъош беш, халонах удаш хиннабац. Из оагӀув ший кхолламца хьагойта гӀерташ къахьег Буружнаькъан Ӏайнас. Цхьа къаьна фотографи корадаьдар сона. Геттара хьалъехка хӀамаш йолаш вот. Из хоза хийц, из тахан машено Ӏоотт, уже е, сушилкаш е, хӀа. А ер каретта хӀамаш е, школа хьалтийса хӀамаш. Сел ер яьржа даьннад са, дукха хӀама ца эшар, укхаза кхо-йиъ хьа йолча. Цхьа сложный жанр яц ер, бытовой жанр, ахки бытовой жанр, пейзаж, да, цхьа чӀоагӀача художникаша уж батальный, уж чӀоагӀа жанр я, из хала ма дий, ераш атта хет сона. Цхьа йоккха говзанча сий, айса Ӏомадаьр, из Муса Яхьъяевич бахьан долаш. ЧӀоагӀа доккха беркат хет сона укхунах. Ераш чам болаш ду аз. ГӀалгӀай къаман историга хьежача, чоалхане ханаш дукха хиннай. Цу хьакъехьа болх бе дагахьа я Ӏайна. Шеко яц цун цу даькъа тӀа аьттув хургхиларах. Ши болх чӀоагӀа бе ловш я со, из дагайоал, из Буро тӀара болх баь, цу хасарагӀи, вай къам мехкахдоаккхаш я. Ши болх бе уйла нийса долаш я со. Цу Буро тӀарча тӀамагӀа воккха саг ди доацаш ва са цӀен. БархӀ воалхо ва тха ди доацаш. Дала гешт долда са нанна, чӀоагӀа дагабоахкар уж ди доацаш байнараш. Тхоай бараш, воалхой. Къаман яхь йола йоӀ хилар хьахьокхаш дукха белгалонаш йоахк Ӏайнех. МоллагӀа гӀалгӀай йоазонхо вале а, е иллиалархо вале а, кхыча къаман наха диканца хьоабача, цар толамаш даха аьттув баьлча, цу хӀаманца дега тоам хулаш я из. ТӀехьаваьннача дикача сага куцаш да уж. Ӏайнаца тха довза дукха ха я. Да, из 1912-ча шера из тӀом этта, вай наха бала тӀаэттача хана, дукха нах байна, де доацаш байна Ӏайна. Цу хана денз довзаргда тхо. ЦӀаккха сога хаьттача, къаман сий дохкаргдоацаш, шийгара эздел гойташ, ший цхьа къаьстта гӀалгӀай из гӀулакх, оамал хьахьокхаш хьаена саг я Ӏайна. Ӏайна дукхагӀа сона театрашкахьа нах гулбеннача метте ена хиларца, наха юкъе машар оттабарца, цхьацца цатоам болаш хӀама хилча, цу юкъе тоам бе гӀерташ, иштта йовз. Театре къаьстта йоагӀа Ӏайна, хӀанз а цунах доаллаш да из, зиза доацаш цхьалча хьачуяьлац из. ЦаӀ дале, кхоъ дале, 15 дале, ну, зизаш хул цунга. ХӀаранена из цхьацца зиза денна, цун дог хьаста, шийна цар баь тоам, из тоам юха царна дӀабала, цунца чӀоагӀа лакха уйла йолаш хул Ӏайна массахана. Сцена тӀа йоал, баркал оал, чӀоагӀа дика гӀулакх да оаш леладер аьле, дог хьаьсте, цу тӀера Ӏайоал. Тхо довза дукха ха я, аз мишта аьлча, къаьстта театрацара бувзам цун гула, Налбий Руслан, цхьан хана, мишта оал хьога из, цхьа ди, цхьа доккха хӀама тхох хетар цунна. ХӀанз артисташ да аьлча, да, спектакле йоагӀаш хилча, цхьа чӀоагӀа тайжа, безаме саг йистхилар кхераш, цу сцена тӀа наха цхьанне ца тоам бар кхераш, тӀагӀеттар из, цу зала чу мел вола саг соцаве гӀерташ, теве гӀерташ, цу тайпара хулар из, цу ший мел долча дегӀаца из хьахьокхаш. Налбий Русик, Дала вирзам беш диал дойла цун, цун дӀатӀакхоачаргья хьо, цун йистхуларгья хьо аьнна хеташ дий, иштта оамал яр цун керча, цун саэхам бар цун иштта. Руслан бӀаргавайна вар цун. Цул тӀехьагӀа кӀезигагӀа дийца дале, вошас бахьан цо дийцад цо из. Шийна из мишта вайнав, цо шийна автограф мишта еннай, из деррига, цун дего из дезаш ца хилча, цу наха оаха леладаьр, театр хилар, цунца бувзам ца хилча, цу тайпара хӀама хила йиш йолаш мичад. ТӀаккха цу тӀа да хьокхамаш хулий, сурташ дехкаш бола говзанчаш гулбенна, яр къаьстта цхьаццане хьокхам болаш моттиг хилча, Ӏайна эггара хьалха хул. Эггара хьалха хул, цунах шийна хетар оал а оал, из геттара дӀамерзадий, цунга хьожаш болча наха чӀоагӀа безаме, беркате саг ва ер аьле, цунах шийна ала вӀаштӀехьадоалар оал, дика саг я Ӏайна. Дика саг я, боккха чулоацам болаш саг я Ӏайна. 1994 долча шера, валлахӀи, дагадоацаш, Большой театра юххе волча са йист ӀотӀехьайоалаш, афиша бӀаргаяйна, ар концерте, да, они были участниками концерта. Ер благотворительный концерт Нохчийчоа тӀом болабаь. Цун участникаш бар ераш, е лоам группа. Царга чӀоагӀа гелхаш царга ладувгӀаш латтай со Большой театре агӀар илли доаккхаш. Да, цӀалин со МВД балха йолча хана, тха концерт, фуршет концерт, торжественный часть дӀаяьнна, цига йистхилча, шоллагӀча дийнахьа онца вӀашагӀкхийтта, ераш подписать даьд цо, Руслан. Руслан, ер Руслан яздаьд, Наурбиев Руслан, ер Руслан яздаьд, тӀаккха ер Амин аьнна, новкъосташа яздаьд. ЧӀоагӀа дика группа яр, тамашийна муӀам бар. Наурбиев къаман муӀам бар, даькъала ховлар. Уж чӀоагӀа сагото хилар сога, дӀаваьннав, Дала гешт долда цунна. Хьалха вай даьша лелабаь гӀирс а, коа-карт лелаяь кечалаш а, пхьегӀаш гулъеш дукха къахьийгад Ӏайнас. Къаьнара хӀамаш хьалаха а, уж Ӏалашъе а мел хала да дувца а мича эш. Ер цӀас яйга ба, зӀамига яйга ба ер. Ер нийсденначара ийя хӀамаш я ераш. ХӀана аьлча, аз цхьа чам ба шко хӀанз МВД-ра пенсе яьлча школе я со болх. Цу школе музей, Дала аьннадале, краеведение музей хьайолалургья. Ер вай МагӀалбике, ер кхы завод хӀанз йолаш я хац сона. Цо хьабаь кхоллам ба ер. Ер тахан леладац ер хӀамаш, е подстаканник, е пила, е бус ӀочуйоагӀа, е ситечка. Ер къаьнара лампа я. Ер вай дахчан пандар ба, сона чам ба укх хӀамашца. Ер ийцай аз Буро базар тӀара. Иштта хӀамаш зизаш, хоза хет сона леладоагӀа зизаш. Ер дукха къахьегам ма бий, ер къаьнара хӀамаш, иштта атта вӀаштӀехьайоалаш болх мичаб ер. Ер совгӀата яьннай сона, ер дӀакхессача, 19 век комод я, укх тайпара хӀама тӀехьарча заман чухь геттара говза волчо деш дайна дац сона. Баде, ер-м къахьегам ба, лорае еза. Ер реставраци яь яц, тоае еза ер. Тоаеча ший тайпара хоза хургья ер, Дала аьннадале. Ер кӀудал совгӀата еннаяр сона. Ер вай къамо лелаяь, боча бехке а йолаш, вай къаман кхалнаха цӀен чухье сискал варе, хий да, эрсачоа бер лувче, накъаьна хӀама яр, дукха, дукха лелаяь хул, дукха лелаяь, дукха пайда баьнна яр. Сона чӀоагӀа хьамсара яр, ер медь яха металл яр. Ер чӀоагӀа. ЦӀаста яр, цӀаста. ХӀаа. Дас ший са мара йоацаш йоӀа ийсар лелаяь хиннай, укхаза лелаяьр. Иштта я. Ер бус йоагар? Ер бус йоагар, ер ийсай аз. ГуржагӀара ийсай аз, ер базар дар. Вай лелаяь, вай массара, хӀанз мо лампаш йоацача хана лелаяь. Из подставка, из лелаяь аз. А ер тӀоаргац мичара денад? Ер тӀоаргац цхьа дикача йоккхача саго леладаь тӀоаргац яр. Сона деннад ер. Ахча диза дий ер? Хургда Ӏаш дуле, Дала аьннадале. Иштта моттиг я. Е комод тоаяь я ер, тоаяь яьнна яц ер. Къаьна да ер, геттара къаьна комод я из. Кара хьаяь я из. Цу тайпара пхьараш, цу тайпара хьаергйола говзанчаш. Говзанчаш хӀанз дукха бац, но сона тоаеш латт, Дала аьннадале. Цун бе беза болх хьабар чӀоагӀа хоза хургья шоана, цӀаькха доагӀий, тӀаккха гойтаргья аз шоана. Е йовлакх 54-гӀа долча шера мехка боахаш, Ӏодехьа, тича цӀадена йовлакх да ер. Ер хьархочун лекхарг я ер. Дукха ха йолаш я ер чӀоагӀа. Хьархоша лелаяь я уж. ХьоаркӀ, кем, мукх хьашт долаш. Да, эхьарчул тӀехьа хьачудихкад тхона. Иштта моттиг я. ХӀанз мо наха дукха езаш, хьай балхаца чам болаш, кхоллама наькъа тӀа лакха толамаш доахаш, могаш-маьрша йолаш яхал хьо дуккхача шерашка, Ӏайна.